Panèka wajib asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana paparèngnga Ghustè Allah ka abâ' kaulâ bân sampèyan nèka ta' kabitong. Syukuri. Poko'na, abâ' kaulâ panèka bân Ghustè Allah èpacè' bhâghus. Èpacè' bhâghus. Tadâ' makhluk sè lebbi bhâghus bân manossa. Ha? Dhâddhi, tor syukuri. Nomer sèttong, abâ' kaulâ bân sampèyan nèka èpabâdâ. Èpabâdâ nèka. Nikmatul ijad nyamana. Karana zaman azal, kaulâ bân sampèyan ghi' ta' kalowar ka dhunnya. Ghustè Allah bennang makalowar, bennang terros nyimpen. Maka Ghustè Allah pas makalowar ka kaulâ bân sampèyan nèka. Nèko sakèng bellâssa Ghustè Allah ka kaulâ bân sampèyan. Tèkong tadâ' lawan bâdâ. Ya. Cèthèng kalowar pas dhâddhi manossa. Nèka ta' dhâddhi ajâm, ta' dhâddhi sapè, pon ta' dhâddhi hèwan-hèwan laènna. Manossa nèka palèng bhâghus makhluk. Adâ'. Ghustè Allah adhâbu neng Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wat-tini waz-zaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Aghâbây kaulâ dâ' manossa sareng Ghustè Allah, èkaghâbây palèng bhâghus bentuk, palèng bhâghus bângonan. Palèng ghântheng, palèng raddhin. Adâ'. Èbhândhing bân hèwan laèn. Èbhândhing bân ajâm. Sanajjân hèwan laèn la cè' larang. Larang. La ta' juta. Mon manossa ghu kennèng kabellè, ha? Ta' kennèng. Porong. Bâdâ mano' 100 juta. Pas sambâ' padâddhi mano' ghellâ', ya, Mbak? Ya? Ghellâ'. Bâri' pèssè 100 juta. Dhâddhi mano'. Ghellâ'. Ta' ghellâ'. Nèka, sakèng bellâssa Allah ka kaulâ bân sampèyan. Lè padâ manossa, èpabhâghus polè abâ' kaulâ bân sampèyan, èpabhâghus Islam. Bâgi manossa mon kafir, susa, kan? Hah? Pas èpa-Islam nèka, sèttong paparèng sè tadâ' bhândhinganna nèka. Sabâb kaulâ bân sampèyan Islam bisa ngarassa'aghi salamet è dhunnya sampè' ka akhèrat. Mon rèng kafir salamet partama è dhunnya malolo, akhèrat calaka. Mon Islam bhunten. Nèka sakèng bellâssa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aghâma laèn bânnya', tapè tadâ' sè lebbi bhâghus ètèmbhâng bân aghâma Islam. Dhâbuna Allah neng Qur'an, "Inna ad-dina 'indallahi al-Islam." Aghâma nèka mongghu dâ' Ghustè Allah, adâ' polè partama Islam. Lè padâ Islam abâ' kaulâ bân sampèyan èpabhâghus polè. Dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adâ' ommat-ommat sè lebbi bhâghus bân ommaddhâ Kanjeng Nabi, tadâ'. Lè bhândhing bân ommaddhâ Nabi Mosa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, adâ' sè nyapo. Allah adhâbu neng Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Sampèyan kabbhi ommat Muhammad, khairu ummatin, palèng bhâghussa ommat. Adâ'. Ta'muruna bil ma'rufi, sampèyan kabbhi bisa amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf kowa jhâk-ngajhâk bhâghus ka orèng. Nèka amar ma'ruf nyamana. Nahi mungkar kowa alang-lang, alang-lang kalakowan jhubâ' dâ' ka orèng. La carana, cem-macem carana, ya. Carana mabhâghus orèng dâ' remma carana, alang-lang orèng dâ' remma carana. Nèka kodhu andi' siasat. Kaulâ bân sampèyan kodhu andi' siasat. Dâ' remma orèng sè ghellem èpimpin bâ'-abâ'ân. Dâ' remma orèng sè atoro'a ka bâ'-abâ'ân. Nèka nyamana amar ma'ruf nahi mungkar. Nèka la karè pakon bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè andi' kalakowan amar ma'ruf nahi mungkar, laènna ommat Kanjeng Nabi, parcoma Nabi. Nabi bân utusan sè andi' kalakowan amar ma'ruf nahi mungkar. Mon ommat Kanjeng Nabi, lakar ommat kaulâ bân sampèyan nèka sè èpakon bân Ghustè Allah, "Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Kaulâ bân sampèyan sè èparènta bân Allah èpakon amar ma'ruf nahi mungkar. Mon bâdâ orèng ta' abhâjâng, ajhâk abhâjâng. Mon bâdâ orèng ta' apasa, ajhâk apasa. Mon bâdâ orèng ta' maso' tarèkat, ajhâk maso' tarèkat. Nèka nyamana amar ma'ruf nyamana. Nèka cara. Dhâddhi, para sokkor. Kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka palèng bhâghus. Mon ommat-ommaddhâ nabbhi laèn, adâ'. Kodhu nabbhina dhibi' sè molang, utusanna dhibi' sè ngamaènga. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil." Lem-malem ommat kaulâ, dhâ' Kanjeng Nabi, padâ dârâjhâddhâ bân nabbhina Bani Israil. Ommat Kanjeng Nabi, dârâjhâddhâ padâ bân nabbhi, ponapa? Nèka kaulâ bân sampèyan, yâ, tarètanna. Dâ-padâ ommaddhâ Kanjeng Nabi èpabhâghus polè, èpakalowar neng akhir zaman. Karana ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka palèng bhâghus. Nah, ommat sè dhi-budhi kadhibi'. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal mutamassika bi dinihi fi akhir zaman lahu ajru khamsina minas sahabah." Orèng-orèng sè koko nèko aghâma Islam neng akhir zaman, orèng ghâpanèka padâ ghânjhârânna bân 50 sahabat. Sèttong orèng. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka nyapo ka 50 sahabat. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Polana ponapa? Polana kaulâ bân sampèyan nèka ta' bâlâkana ta' rèwèl. Ha? Bânnèyan bân Jhâmanna Kanjeng Nabi. Jhâmanna Kanjeng Nabi nèka orèng sè Islam nèka rèpot, iman-oman bi' Kanjeng Nabi. Iman-oman, padâ sampè' perrangè sè ghellem Islam. Paksa. Ya. Nèka Islam, terpaksa. Terus apa nèka? Adhu, karo sini ahli. Sè Islam molaè kana. Adhu, mon laèn, ghi' menangtang kabbhi. Ora boleh sira Umar. Kanjeng Nabi perrangan, ha? Ta' paham Islam, bhunten. Abu Bakar, Abu Bakar lemmatana Kanjeng Nabi, bhunten. Sè kennal bân Kanjeng Nabi 2 taon, kita maso', kita iman dâ' Kanjeng Nabi. 2 taon, la kennal, la kennal, la èsto. Kita iman. Ketika adanya mukjizat, ha? Kaulâ iman ka sampèyan Muhammad, kor sampèyan ghellem, kor sampèyan bisa maghâghâr langngè'. Sanèka. Kaulâ ghellem iman ka sampèyan Muhammad, kor sampèyan bisa maghâghâr bulân bân arè. Sapanèka. Ampon kabbhi ka sahabat. Ghi' arèntè mujizat, ghi' Kanjeng Nabi ghi' makla kasaktèyan. Mon kaulâ sampèyan ta' kottha. Kaulâ bân sampèyan kèng ngabâlâi bapa' bân ibu, èbâlâi ghuru. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Pas parcajâ, pas yakin, mantep. Padâ bân mantep sahabat. Kadhâng mon bâdâ ganggu, atokar caro. Yâ, padâ. Nèka mèlana bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Innal mutamassika bi dinihi fi akhir zaman lahu ajru khamsina minas sahabah." Dhâddhi, kaangghuy kaulâ bân sampèyan nèka bân Ghustè Allah la sareng. Èpaca'è bhâghus. Makhluk ghus-bhâghus ngghi bagi kaulâ bân sampèyan. Aghâma ghus-bhâghus aghâma bagi kaulâ bân sampèyan. Nabbhi ghus-bhâghus nabbhi bagi kaulâ bân sampèyan. Zaman palèng bhâghus ngghi. Ampon. Kalèro. Kaulâ bân sampèyan nèka mon ta' asokkor. Mata pasangko. Èparèngè paparèng sè palèng bhâghus ngghi torè. Sokkorè palèng bânnya'. Parlona bân Ghustè Allah abâ' kaulâ bân sampèyan èpabhâghus. Parlona èghiring ka sowarghâ. Adâ' polè. Nah, adâ' polè malè ka sowarghâ. Itu. Karena sowarghâ nèka adâ' laènna manossa. Dhâddhi penduduk sowarghâ adâ' ghi manossa. Adâ' sowarghâ nèka laèn Islam. Adâ'. Kodhu Islam maso' sowarghâ, mon kafir ta' maso' sowarghâ. Sè dâdâ maso' sowarghâ ommaddhâ Kanjeng Nabi. Iyâ. Sè dâdâ ommat-ommat laèn ghi' ta' mlebbhu sowarghâ, ommat Kanjeng Nabi la. Sennang-sennangan bâdâ sowarghâ. Iyâ. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngako Islam ta' ka sowarghâ, kalèro. Mon bâdâ orèng èajhâk bhâghus ta' ghellem. Èajhâk bhâjâng ta' ghellem, enggak. Kok ta' ghellem ka sowarghâ, ya? Kèng, anu, iyâ. Ghilâ dheng-dheng orèng, ya. Èajhâk bhâjâng ta' ghellem. Èajhâk pasa ta' ghellem. Èajhâk maso' tarèka ta' ghellem. Kabin-kabin ta' ghellem. Malah kan kalèro, ya. Kèng parlona bân Ghustè Allah, abâ' kaulâ bân sampèyan bhâghus. Kèng sè bhâghus sowarghâ, pas ta' ghellem. Dhâddhi, torè kaulâ bân sampèyan asokkor, bâca asokkor. Asokkor kowa. Ponapa bhârâng sè èparèngaghi Allah ka abâ' kaulâ bân sampèyan, ghuna'aghi ka ibâdâ. Nèka nyamana sokkor. Andi' dhunnya, ghuna'aghi ka ibâdâ. Andi' èlmo, ghuna'aghi ka ibâdâ. Andi' omor, ghuna'aghi ka ibâdâ. Nèka. Nya' bânnya' orèng bangkrut, ta' ghuna'aghi ka ibâdâ. Mon nyamaè ghuna'aghi ibâdâ, ta' kèra bangkrut. Kapan soghi, pas ta' zakat. Nèka. Kapan soghi, pas kaloppaè fakir miskin. Pas ta' ghellem asadhâka. Ha? Ampon nèka bangkrut è bulâ. Mula bangkrut, asoro ka Ghustè Allah. Oh, tang Ghustè Allah. Tang ta' sokkor. Ghustè Allah adhâbu neng Qur'an, "La in syakartum la azidannakum." Lamon sampèyan ghellem asokkor, kaulâ sanggup nambâi, tang Ghustè Allah. Orèng soghi asokkor, sajân soghi. Sajân soghi. Dhâddhi, torè, orèng soghi sabâ' lambâ' nèka. Adhu, sajân subur dhunnyana. Hah? Adhu, mon sè cellè', ampon. Kita sokkor. Ghustè Allah bhunten ta' ngomong, ta' ghendhâk bhunten. Mon la sokkor bân Ghustè Allah soghi ongghuwân, nèka lho. "La in syakartum la azidannakum, wa in kafartum inna azabi lasyadid." Lamon sampèyan mongkor, ta' sokkor, ampon, sèksana Ghustè Allah sanget. Èpabangkrut, èpasossa, èpasabârâng. Pasana. Nèka, ta' sokkor. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan èparèngè aghâma Islam ta' sokkorè. Kaislaman malè samba sekken, malè samba koko, malè samba maju. Andi' dhunnya ghi' sanèka ta' sokkorè, zakatè, sedekahè. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Zadu amwalakum bis zakah, "Wa hassinu amwalakum bis sadaqah." Tambâi dhunnya dhibi' kabbhi kalabân zakat. "Wa hassinu amwalakum bis sadaqah." Raksa dhunnyana bânnya' sadhekana. Mon bânnya' sadhekana, kabbhi araksa. Adhu, mon ta' sadheka, ta' zakat, adhu, katangèyan tuyul bân malem. Kemmet. Ha? Tuyul kemmet. Mon azakat ta' bângal tuyul, ta' bângal, apok-kopok ta' bângal, kabbhi ta' bângal. Cè' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hassinu, jâgâ dhunnyana bis sadaqah, kalabân sadheka." Sè sadheka rèya ajâgâ. Dhâddhi, Kang, umur sapanèka jhughân. Ramala Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Pong-pongngaghi bhârâng lèma' sabellunna lèma'. Kaulâ bân sampèyan samangkèn panèka bâdâ bhârâng lèma' macem nèka ghunaghi ka ibâdâ. Sèttong, syababaka qabla haramik. Sèttong pong-pong ghi' ngodâ, ghunaghi ka ibâdâ. Qabla haramik, sabellunna ngalolè. Mon la ngalolè ta' bisa, ha? Kalangghâr ta' bisa, ngajhi ta' bisa, ampon kabbhi. La ngalolè nyawa. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi pessen, pong-pong ta' ngalolè, torè pacakan ibâdâ. Ayo. Nomor dua, wa sihhataka qabla saqamik. Nomor dua, pong-pong abâng bârâs. Ghunaghi ka ibâdâ. Qabla saqamik, sabellunna kadâtèngan panyakèt. Modâ, molaè teppa'na panyakèt sampèyan kaya ampon. Teppa'na panyakèt asma, teppa'na panyakèt mengngè, teppa'na panyakèt ampon, ta' bisa. Lekkaghân. Panyakèt asma, dhu. Ta' bisa kalangghâr, ya. Ha? Nah, polè pas teppa'na panyakèt menular. Ha? Ha, bi' orèng sè bisa long-polong. Kalangghâr wis apolong apa, kan ada panyakèt menular apa lah. Sedangkan bâdâ panyakèt anyar nyamana Afriadi. Nyamana panyakèt Afriadi. Nèka dokter ta' sanggup pon. Nèka menular, ya. Dhâddhi, Kanjeng Nabi, pong-pong bârâs, pong-pong sehat, ghunaghi ka ibâdâ. Nomor tello', wa ghinaka qabla faqrik, pong-pong soghi. Ghunaghi ka ibâdâ. Asadhekah, kabânnya'an, soghi nyamana. Asadhekah, kendel, ha? Engko' hajji ka Mekkah, aghâbây masjid, aghâbây nèka. Nèka nyamana ghunaghi ka ibâdâ, dhunnyana. Qabla faqrik, sabellunna fakir, mon la fakir ta' bisa. Napa sè la fakir? Kodhu aghâbây masjid, pondhuk, kasadhekah, jhâ' tabung la ka bungkol dâlem. Ku gembung keluar, sè gembung ka dâlem. Sè tana ta' andi', napa? Napa sè jâgâ? Ha? Sè aghi otak kaulâ ka tèmor. Ha? Ya, torè. Pong-pong soghi kaulâ, pabânnya' sadhekah. Mon la fakir la karè kastana. Adhu, engko' kasta ta' ghâbâyân. Adhu, nèka. Mon la fakir la kabbhi sè kèna ajhâr. Ampon. Ayo, yang nadhâr, ya, ha? Ha? Sabâ, ya. Sumi ngarèng perawan, coba tengah tasè' semua angin. Ana' adhâr. Adhu, mandhâr salamet, mandhâr kapèngghir, arasol, 10 bighi. Sè ngabit-abit, angin serep, orèng bighi, bhâi. Sè bighi, bhâi. Kapèngghir, kok, sè bighi, bhâi. Hah? Nèka. Nèka kamana salamet, ya? Lama salamet, man salamet, ya. Dhâddhi pong-pong, bi' Allah bâreng soghi, kaulâ bân sampèyan soghi, monang. Bân arèna ta' sossa, sèyang ghuyâ ta' sossa, compo' ampon ta' kaanginan, ta' kapanasan, pon. Enga' sapanjhâ Jepang. Enga', nah, iyâ sapanjhâ Jepang, bisa. Adhu, kodhu berangkat sampèyan, guys. Adhu, gak menapa rèng binè, kodhu ruku. Sampè' ta' andi'. Nah, sèyang ghun apa? Karongan. Jembhâr karongan, kabbhi karongan, saya karongan. Dhâddhi, samangkèn nèka bân Ghustè Allah ampon lè sotto, ghunaghi ka ibâdâ. Nomor empat, wa faraghaka qabla syughlik. Nomer empa', kompong sampèyan jembhâr. Bâjâ mangkèn mara asar ghun lakon. Karena ghun aghi ibadah. Qabla sholat, sabellunna kadhâtengan rèpot, mon lagghu ghâ' rèpot, Ka'. Bâdâ sè ka sabâ, bâdâ sè ka pasar, bâdâ sè pegawai, ampon. Mon lagghu ghâ'. Sèng mara, ghun aghi ibadah, sun. Kompong jembhâr, ya. Nomer lèma', wa hayatika qabla mautik, pong-pong odi'. Ha? Mon la matè, la karè kastana. Karè kasta ta' wirid, karè kasta bhâjâng, ta' berjamaah, pas kasta kabbhi panèka. La karè kastana, mon. Sè pong-pong ta' kasta, cangkana Nabi jhâ' sampè' kasta. Nèka, nèka. Mènangka asyukur, abâ' sehat syukurin, abâ' soghi syukurin, ya, abâ' jembhâr syukurin, ya. Abâ' odi' syukurin, syukurin kok ghuna'aghi ka ibadah. Ya. Nèka syukur. Nah, ghellâ' dhâbuna Ghustè Allah bisa. "La in syakartum la azidannakum." Lamon sampèyan ghellem syukur, Ghustè Allah sanggup nambâi. Asyukur dhunnya, dhunnya tambâi. Asyukur èlmo, èlmo tambâi. Asyukur napa? Kesehatan, kesehatan tambâi kesehatan. Ta' ling-ghâlingan, ta' dârem. Sala ta' ibadah, ta' dârem, mengngè. Aduh. Ampon. Dokter dâ' bânnya'. Dhâddhi torè. Paparèngnga Ghustè Allah ka kaulâ bân sampèyan kaènga'è. Pas syukurin, ya, ha? Èngghi satengnga dhâri syukur abâ', nèka satengnga syukur abâ', nèka maso' tarekat nèka. Maso' tarekat nèka mènangka nyukuri nyabâ. Mon abhâjâng mènangka nyukuri bhâdhân. Nèka. Dhâddhi, lamon nyabâna sampèyan syukur, bân Ghustè Allah nyabâna raksa. Tadâ' sossa tadâ', bingung tadâ', ya, napa, sombhâk tadâ', buntu tadâ'. Itu nèka akhirnya katerrakan satengnga nèka. Jembhâr kabbhi, ghubâr ta' jembhâr. Andi' pèssè ponapa? Ta' andi' sakalè. Nyaman, nang. Napa polè andi'? Ta' andi' sakalè. Jembhâr, adâ'. Makè bânnya' pèssè, mon sossa sè. La pèssè ponapa juta. Adhu. Sossa. Sossa sè tako' kèto' malèng. Iyâ, sabâ' passa. Adhu, sossa. Ta' nyaman, ta' nyaman ngakan, polana sè ajâgâ dhunnyana. Ta' ngèdhing tèdung, polana ajâgâ dhunnyana. Lho. Nyaman ta' andi', sè nyaman tèdung, ngakan nyaman. Dhâddhi sè abâ' adâ' polè parcoma kajembhârân, bânnè kadhunnya'an. Makè dhunnya mon ta' jembhâr, bânnya' orèng nèka amaliyatan. Hah? Amaliyatan. Tapè ta' pernah è bengkona. Bâdâ sè nèka, ta' pernah. Lonca' bârâ', lonca' tèmor. Ta' dhibi' terro nambâ dhunnyana. Lonca' bârâ', lonca' tèmor. Ampon, man ka paman. Montor bhâghus-bhâghusân. Sè mabit tabrak. Ya matè tadâ' kemmer. Bâdâ. Capane compon. Mercy. Montor anyar, ana', binè, kèbâ kabbhi pas tabrak. Kabâkal acong kemmer tadâ'. Ya wassalam, sè kadâ' parkara pon ya. Jangan matè rapi, ya. Adâ', adâ' urusan. La karè kastana polè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan bân Ghustè Allah. Pèssèna kènè'. Tarèma, alhamdulillah, ko' ta' soghi, ko'. Adhu, ko' jhâ' soghi, adhu, adhu. Ta' dâpet bâmbâr udu kaulâ. Hah? Adhu, boleh, tak, adhu. Campo kaulâ bâdâ rè soghi. Soghi, atau bârâmpa bânnya' atau mon. Bâdâ kaulâ bisa. Adhu, kaulâ kol 3 ngurus peruttu, kol 3 malem. Peruttu ta' dâteng, ètelpon, man ka kamar, nèka. Mèkkèran tebbhu ka kanto ka kamar, adhu, pas ta' dâteng sossa, nèka. Ampon, napa mèkkèran ketto, kowe, ya. Patèna, bân bhâjâng ta' èpèkkèrè. Adhu, naudzubillah. Napa mèkkèrè ketto, kowe, ya. Adhu, ampon. Ampon. Di kaulâ bân sampèyan, pèssèna kènè', asyukur, ya. Ha? Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairur rizqi ma yakfi, wa khairu dzikri ma khafi." Palèng bhâghus, rejhekkè sè cokop. Cokop èkakan, cokop èangghuy, empon nèka, ha? Nèka. Palèng bhâghus dzikir, dzikir sè samar. Dzikir, dzikir tarekat, dzikir khafi nèka. Nèka torè syukur, ghi. Dhâddhi, palèng parlo syukurè nyambâ nèka, palèng parlo. Karena nyambâ kaulâ bân sampèyan nèka ta' rosak bân ta' èlang sampè' paghi' bân ghu'. Ta' bilâ. Ta' rosak. Bân bhâdhân. Mon bhâdhân nèka bâ' matè, bhâdhân dhâddhi tana, rosak, pon èlang. Ada urusan. Mon nyambâ bhunten, mon nyambâ. Sè tanggung jawab bâdâ è kobhurân èngghi nyambâ. Tanggung jawab bâdâ è mahsyar nyambâ. Tanggung jawab bâdâ è hisab nyambâ. Tanggung jawab bâdâ neng Shiratal Mustaqim nyambâ. Tanggung jawab sowarghâ nyambâ. Tanggung jawab kabbhi nyambâ. Dhâddhi palèng parlo syukurè nyambâ nèka. Parlona mallè bân Ghustè Allah raksa. Ya, ya. Ta' syukur, ya. Kodhu maso' tarekat, mon ta' maso' tarekat ta' bisa. Makè ca'na bilâ bhâghus ta' bisa. Ya, penyakit ta' maso' tarekat. Sampèyan mon bhâjâ duka kemawon. Ta' maso' tarekat. Aso kiblat lah. Mon tarekat, mon ta' bisa, aso ka Ghustè Allah. Ya, ya. Kena sudah beres, mana kita tahu. Nah, itu. Cuman menambah yang kama. Kiblat akhir. Tang sulam, kiblat, mon tarekat pun, tengah mau Ghustè Allah. Nèka. Thank you. Nèka. Nèka. Dhâddhi laèn. Laèn. Lamon nyabâ kaulâ bân sampèyan, otabâ ngen-angen otabâ atè, jujur ka Ghustè Allah. Nèka jujur ka Ghustè Allah. Anggota laèn noro' jujur sakalè. Mon ngen-angenna jujur, colong jujur, tanangnga jujur, matana jujur, soko jujur, kabbhi jujur. Enggak. Wala mon ngen-angen atè ta' jujur, adhu, ampon. Sè arampok, sè abigâl, sè ngala' binèna orèng, pon macem-macem. Ampon sè azina, sè ampon macem-macem. Nèka ta' jujur, Pak. Dhâddhi torè pimpin ngen-angen kaulâ bân sampèyan, pimpin, bâlâi, paajhâri, latè jujur. Jujur ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi la mudghatan, wa idza saluhat saluhal jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu, ala wa hiyal qalbu." Neng bhâdhân manossa bâdâ sèttong dhâghing. Dhâghing ghâpanèka bâktona bhâghus, bhâghus kabbhi, kabbhi abâ'. Wa idza fasadat, lamon dhâghing ghâpanèka la rosak, fasadal jasadu kulluhu, jasad bhudhu kabbhi. Ca'-oca'na ta' lebur èdinganna. Tèngkana ta' lebur sajhellingnga. Ampon, lalakonna ta' terros mèndhâ. Ala wa hiyal qalbu, èngghi panèka atè. Mon atè la bhâghus, adhu, ampon. Bhâghus kabbhi, pon. Ca'-oca'na bhâghus. Tèngkana bhâghus. Lalakonna bhâghus, ampon. Dhâddhi, mabhâghus atè nèka palèng wajib. Palèng wajib. Kan Imam Ghazali fardhu ain. Karena sè nyetir abâ', sè nyetir apa? Tabi'at nèka. Ngabâ' atau atè. Nah, nèka mon atè bhâghus, adâ' polè kaangghuy mimpin atè sopajâ bhâghus, adâ' polè parcoma maso' tarekat. Alama maso' tarekat. Karena maso' tarekat nèka adzikir, ngen-angen kaulâ bân sampèyan adzikir lafal Allah. Ngen-angen panyebbhut lafal Allah nèka iblis bân sètan bân nafsu tadâ'. Adâ', èlang buru, tako'. Tako'. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-qalbu yasda' kama yasda'un nuhas. Atèna manossa nèka kotor. Tapaèt padâ bân tatèna bessè. Wa jala'uhu dzikrullah. Sè bisa mabersè tatèna atè, èngghi panèka dzikir Allah, Allah, Allah. Tatèna atè nèka bânnè karat padâ bân karat bessè ghi bânnè. Atè tabi'atna sombong, takabbur, jhâ' rajâ sètak, lebur dhâddhi katowa, napa? Lebur agung, lebur dhunnya, ha? Lebur, lebur, mon ta' macem-macem. Terus nyamana panyakèt atè. Orèng mon la andi' panyakèt atè, ta' bisa ngarassa'aghi nè'mat ibadah, ta' bisa. Ta' bisa ngarassa'aghi nè'mat ibadah, ta' bisa. Nè'mat dzikir, ta' bisa. Nè'mat èlmo, ta' bisa. Hah? Mon la orèng nèka lebur, la andi' panyakèt dâlem nèka. Iki tongkol panyakèt dâlem. Lebur dhunnya, lekka. Mon lebur kabbhi lebur, ghi' ta' lekka. Adâ' orèng ta' lebur dhunnya, kèng bersè lekka bâri' sunten. Lho, korang, bos, kok. Alèm karo saya, adâ' rèng soghi karo saya, adâ' rèng bâlâ karo saya. Ampon. Nèka tabi'atna Fir'aun. Di budina orèng takabbur, takabbur sè pèngaran. Orèng kabbhi ra nyembâ ka aku. Wah, mon ta' tunduk, wah, alèya. Nèka panyakèt atè. Ya. Adâ' polè. Pertama, kèng ma'siyat terro. Wah. Nèka panyakèt atè nyamana. Nèka tosaè nyamana. Kodhu buwâng kabbhi nèka. Lebur toma' ka dhunnya, buwâng. Takabbur, sombong, jhâ' rajâ, wa matowa. Buwâng, kabbhi buwâng. Sampè' abâ' dhâddhi orèng rendah, dhâddhi orèng ikhlas, sè ikhlas, sè ikhlas, ikhlas. Kanjeng Nabi nèka sèttong orèng sè èparèngè dârâjhât sè lebbi tèngghi. Adâ' manossa sè lebbi tèngghi bân Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka Kanjeng Nabi nèka ghi' rendah. Lebur arong-borong bân fakir miskin. Lebur bân orèng sabè', apa, bel-jembel, bisa lebur bân senneng. Nèka. Bhender Kanjeng Nabi kresek, tapè lebur bân fakir miskin. La-mala dhâbuna, du'ana, "Allahumma ij'alni miskinan waj'alni fi zumratil masakin," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Ya Allah, bhâdhân kaulâ dhâddhi orèng miskin, ya Allah. Bân kaulâ panèka golongaghi kaulâ golongan miskin nèka." Dhâ' Kanjeng Nabi bânnè miskin, bânnè. Dhâ' miskin Kanjeng Nabi ta' duwâ'. Hah, bânnè. Bânnè miskin Kanjeng Nabi. Dhâddhi, "Allahumma ij'alni miskinan waj'alni fi zumratil masakin." Orèng miskin nèka ka sowarghâ nèka dâ'-adâ'. Manossa miskin nyamana. Hesab. Adâ' hesab. Hah? Bâdâ orèng ta' andi' ponapa matè. Napa sè hesab? Napa? Terros andi', nèka andi'. Napa sè hesab? Napa sè ghâlâ? Adâ'. Andi', andi' apa? Ta' andi' ponapa? Bebas. Bebas ka sowarghâ. Agama. Ta' padâ bân orèng dâteng di Mekka, guys. Mon sè andi' la ollè, kertas sèttong. Èghâlâ bi' duwâna, bebas. Keluar bebas, bebas. Aduh, musuhnya bân kèbân. Waduh, sampai sebulan, 2 bulan, sè. Èghâlâ bâdâ Jakarta. Ollè hambal, ollè nèka, ollè, èghâlâ ampon. Padâ bân bisa. Mangka kaulâ bân sampèyan nèka, molaè ghi' kala', molaè bâlik sè matè, èghâlâ kabbhi bân arèna. Omorra è bâdâ emma, dhunnyana è bâdâ emma, ollè dimma. Sanèka, buwâng arè. Neng arè rèya, taon rèya, tangghâl sèya, jhâmma kakè. Kabbhi nèka. Ta' cokop 1000 taon. Nèka. Nèka. Mon nya'a, mon pas ditandhi ampon. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng fakir maso' sowarghâ lebbi ngadâ' kacèk 500 taon ètèmbhâng bân orèng soghi. Orèng soghi ghi' bâdâ hèsaban, ghi' hèsab orèng sowarghâ, la dhâdhiyân bi' sowarghâ. Orèng fakir, ha? Napa, sa? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan la sokkor. Èpèsènaghi sokkor. Sokkor, sokkor ngajhi kaulâ bisa. Ghuna'aghi ka ibadah. Mennangana ghuna'aghi ka ibadah. Èngghi panèka enga' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalawan atèna nyebbhut Allah, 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 Allah. Nèka. La, lamon atè la bhâghus ampon. Kabbhi bhâghus kabbhi, dhunnya la bhâghus kabbhi, nèka bhâghus ampon. Dhâddhi torè asokkor ghâllu. Ibadah niyat asokkor. Mon nyatana, opama kaulâ bân sampèyan andi' omor 1000 taon, ta' bu-ambu sabhâjâng bân sasojud, ghi' ta' akrop ka paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' bânnya'an paparèng Ghustè Allah. Bârâmpa kaulâ bân sampèyan? La 1000 taon sasokkor, ya. Kaulâ bân sampèyan mon parèngè salamet ka sowarghâ terros-menerros, abadal abidin. Bânnè karo 1000 taon, 1 juta taon, terros sampai akhir. Ghi' bânnya'an paparèng Ghustè Allah, tamè, ya. Dhâddhi, kaangghuy kaulâ bân sampèyan, torè bârâkah bab ibadah nèka. Bab ibadah. Sopajâ abâ' kaulâ bân sampèyan nèka bân Ghustè Allah ètambâi, malè ta' bangkrut. Dhunnyana ta' bangkrut, ibadahna ta' bangkrut, aghâma ta' bangkrut, kabbhi ta' bangkrut, kabbhi. Maju kabbhi. Dhunnyana maju, aghâmana maju, ha? Kabbhi kompolanna maju, nèka maju. Kèra sè nèka bisa nèka. Para hadirin dan para hadirat, carana enga' ka Ghustè Allah kodhu ngamallaghi tarekat Naqsyabandi. Mon laènna, ampon laèn. Karè parcoma tarekat Naqsyabandi nèka sè ngamallaghi nyabut. Otomatis. Mon laèn bhunten. Kèya tolo' pisan. Kadhâng tarekat Qadiriyah nèka maca la ilaha illallah kalawan lisan bân atè. Mana polè tarekat-tarekat. Ngghi bhâghus, kabbhi bhâghus, kabbhi bhâghus. Kèng palèng bhâghus, ya. Orèng bhudhu. Tarekat Naqsyabandi. Mon orèng alim karowan, pon. Mon orèng alim nèka andi' cara, andi' siasat kaangghuy nundung sètan, kaangghuy nundung iblis, kaangghuy nundung hawa nafsu. Andi' cara. Hah? Andi' èlmo. Lah, mon kaulâ bân sampèyan orèng bhudhu. Ta' andi' carana, ta'. Mon pas tamaso' tarekat, ètundhungngaghi man ka kemman. Èbuktèna pon. Ya, Allahu Akbar, pas ka pasar. Allahu Akbar, pas ka sabâ. Allahu Akbar, pas dhâghâng. Ta' tao. Mowang nafsu ta' tao. Mowang pèkkèran sè, ha? Jân-bâjân ngalamun ta' tao. Tadâ' èlmo. Lah, tako' tamaso' tarekat, lah, èlmo tamaso' tarekat. Bisa. Maèlang ngalamun nèka bisa. Carana nèka carana. Carana ngennangana sampèyan panyebbhut Allah. Kennengnganna mon orèng lakè' bâbâna soso sè kacè. Kennengnganna sè panyebbhut Allah. Mon orèng binè' è lambung sè kacè. Lat sakèlan dâri lang-salang lè'èrra ka lambung sè kacè, kennengnganna sè panyebbhut Allah. Ngen-angen kaulâ bân sampèyan nyebbhut Allah, berarti enga' ka Ghustè Allah. Karana enga' ka Ghustè Allah, ta' padâ bân enga' ka ana', ta' padâ bân enga' ka bengko. Mon enga' ka ana', ghâmbhâr ana' padâ. Jhâ' lakè', jhâ' binè', rempo, koros, konèng, celleng, padâ. Jhâ' enga' ka bengko, ghâmbhâr bengkona padâ. Jhâ' ghedhung, jhâ' kalènèngan, napa, jhâ' sabing, padâ. Mon Ghustè Allah ta' èkennèng, Ghustè Allah tadâ' ghâmbhâr. Adâ'. Dhâddhi ta' èkennèng Ghustè Allah, èkoca' bâri' attas, bâri' bâbâ, kangan, kacèr, ha? Bârâ', ta' èkennèng. Bân Ghustè Allah ta' èkennèng koca' bâri' sèyang, bâri' malem. Bâri' jhâggu', lem-malem. Ah, ta' èkennèng. Ta' èkennèng Ghustè Allah koca' bâri' lowar, bâri' dâlem, ta' èkennèng. Kenapa ta' èkennèng? Aduh, sesatnya manusia nèka, ha? Kan samangkèn malem napa, Dek? Malem Minggu. Sa' kaulâ bân sampèyan bâdâ malem Minggu. Mon Ghustè Allah bhunten. Jhâ' koca' Ghustè Allah bâdâ malem Minggu. Ha? Mosè Ghustè Allah ta' èbâdâi, bâdâ-bâdâna nyamana. Ha? Aduh, sesat. Nèka bhunten Ghustè Allah. Jhâ' koca'. Nyamana mukhalifun lil hawadits. Ponapa tatengkan sèpat kalakowan sè èkaandi' kaulâ bân sampèyan, Ghustè Allah Maha Soccè. Jhâu Ghustè Allah dâri sèpat-sèpatta manossa. Dhâddhi enga' ka Ghustè Allah pon atèna ngenna-ngenna nyebbhut Allah. Nèka. Lamon atè ka'iyâ ta' nyebbhut, èngghi ta' enga' nyamana. Karna kalakowan enga', kalakowan atè. Ha? Loppa kalakowan atè, yâ. Ha? Loppa kalakowan atè, enga' kalakowan atè, kerrong, cinta, èsto. Ngalebur kalakowan atè, yâ. Mon colo', ghellâ', ta' rèng patè, rèng patè nèko, mataccep bân atèna, no? Kaulâ ka Susiman. Adhu, Man. Kaulâ ka sampèyan abit ta' temmo kerrong, Man, cè' kerrong, Man. Nah, cang colo', cang ghellâ', cang atèna. Oh, cè' kodhu kaulâ apa? Kaulâ ta' temmo solo tao dhâddhi apa? Cang atèna. Mon colo', modhu èngghi, Man. Mon cang colo', la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cang colo', cang atèna. Wah, bâdâ sè ka pasar, ha? Bâdâ sè ka sabo, bâdâ sè mangka ka emma, ya, Tapè ka Ghustè Allah, ya. Cang colo' sè ta' ngakona, tapè atèna bu mangka ka emma, ya. Ya, torè, jhâ' sanèka. Pacocok. Colo'. Ngoca' la ilaha illallah, lakar è dâlem ngako Pangèran dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'na Pangèran ka pèssè, aja. Ha? Adhu, mon ta' pèssè, dosa. Nèka. Bânnè pèssè sè ngondi bânnè, ha? Bânnè. Bânnè. Ghustè Allah. Cara ngaè. Dhâddhi enga' Ghustè Allah, apa? Ngenna-ngenna panyebbhut Allah, Allah. Bânnè pas aghâmbhâr, ya, nèka. Nèka. Dhâddhi mon ngenna-ngenna ta' nyebbhut, èngghi ta' enga' nyamana. Hah? Sabâb tadâ' enga' kalakon atè, loppa kalakon atè. Nèka. Enga', nèka. Jhâ' enga' jhâ' sampè' aghâmbhâr. Sajjhâ sampèyan la mantang nyebbhut Allah, jhâ' sampè' Ghustè Allah rowa sè bâri' attas bâri' bâbâ, atau biru mèra, jhâ'. Pokok, kaulâ bân sampèyan èpakon nyebbhut Allah, Allah. Lamon atè kaulâ bân sampèyan ghellâ' nyebbhut Allah, Ghustè Allah adhâbu, "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Sabâb atèna ghellâ' ka Allah, pas tennang atèna. He? Pas tennang, pas jembhâr, pas tentrem, pas ta' mossè. Iyâ, ha? Ta' mossè. Nèka, pas lulut. Senneng, neng-enneng ècoba-coba senneng apa? Kèra rèng tarètan nèka senneng kabbhi. Adâ' rèng tarètan sossa, adâ'. Mon sossa, kèng dzikir korang. Mon nyawa dzikir bânnya', adhu, adâ' sossa. Adâ' sossa ra-para. Lamon ghi' sossa, kodhu cocok Qur'an. Dhâbuna, "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Sabâb ghellem adzikkèr Allah, tennang bân jembhâr ngenna-ngenna. Atèna jembhâr. Dingngaghi. Dhâddhi torè. Sopajâ kaulâ bân sampèyan tennang è dhunnya, tennang neng akhèrat. Bân polè, ngenna-ngenna kaulâ bân, nyabâ kaulâ bân sampèyan ta' èlang, can-bâcaan Allah bânnè èbâca ghi' dhunnya malolo. Maca bâ'na matè. Bhâdhân bâdâ kobhurân, nyabâna tettep Allah, Allah, Allah. Bâdâ kobhurân, Allah, Allah, Allah. Bâdâ barzakh, Allah, Allah, Allah. Nèka. Bâdâ mahsyar èngghi. Ngamala nyo'on ka Ghustè Allah sakancana ghi. Aku mahsyar kapolong. Mon è kobhurân kapolong. Ten. È barzakh apolong tapè ghi' sakalè. Percuma tempat tunggu tok. Andi' apa-napa. Mon nara mahsyar andi'. Nyo'on ka Ghustè Allah, apolong sakancana nèka, sanèka. Apolong, padhika Allah, Allah, Allah. Ta' kabbhi nèka. Ha? Nèka, nèka, ha? Mon la sanèka nèka malaèkat la ta' harus-ngurus, wan. È kobhurân, Allah, Allah, Allah. È mahsyar, Allah, Allah. La ada urus malaèkat, napa sè urus? Ha? La, la. Nyo'on ka Ghustè Allah, ha? Cara-cara fi zumratis, ha? Fi zumratil, apa? Fi zumratil ulama, was syuhada, was shalihin, gini, Kak. Moga-moga bân Ghustè Allah, aku bakul èpapolong, ha? Aku maso' rombonganna orèng shalihin, rombonganna orèng syahidin, rombonganna nabbhi bân utusan. Isa. Pas apolong, pas adzikir sakancana. Kaya ghenan sakancana. Waduh, ya. La sanèka nèka. Buru malaèkat, getton malaèkat. Getton. Todus. Malaèkat nèka nemmo adzikir todus. Polana lambâ', Ghustè Allah aparèng onèng dâ' malaèkat aghâbây manossa. Bi' malaèkat hokomma lang-lang, ta' lang-lang, kèngèng hokomma lang-lang. Ghustè Allah adhâbuwâghi, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Malaèkat, ca'na Ghustè Allah, "Kaulâ aghâbâyâ bâkkèl bâdâ è dhunnya manossa." Qalu, pas mator malaèkat, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima?" Dhu, ya Allah, panjhennengngan ghi' ta' aghâbâyâ manossa sè acarokan, ha? Sè atokaran, sè nèka ampon, nèka. Kèng ta' lang-lang, kèng manglo nyamana. "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Bhâdhân kaulâ, ya Allah, sè maca subhanallah, bhâdhân kaulâ sè adzikir, ya Allah. Anèka. Lè, ajârâ sè aghâbây manossa. Manossa kalakowanna polè partama. Ha? Terros ghi' kodhu karo-caro ka perrang, nèka. Saghut ta' adzikir. Roma bi-tabi bân Ghustè Allah, Nabbhi Adam, pas tarèk dhâddhi. Bân Nabbhi Adam, ya, bi' Ghustè Allah ka malaèkat. Ha? Tegghu, taon-taon. Ha? Bânnya'aghi, "Anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum shadiqin." Ayo, ca'na Ghustè Allah. Kabâlâ. Apa nyamana rèya? Ta' tao malaèkat. Malaèkat ta' bhuto ka roko', ta' bhuto ka napa. Ha? Nabbhi Adam tao. Kamarang, apa parlona? Nah, udah nasè', tao. Anu, apa parlona? Sobung, dân kowa. Gelas, apa parlona? Dân aèng. Tao kabbhi jâ. Jhâ' malaèkat. Aèng ghun tao. Jhâ' malaèkat andi', malaèkat ta' ngakan, ta' bârâng, ta' nèka. Faqalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Pas mator, "Ya Allah, bhâdhân kaulâ Subhanaka la ilma lana, Maha Soccè Anta. Bhâdhân kaulâ ta' andi' èlmo, ya Allah. Kajhâbhâna èlmo sè èparèngaghi Tuhan, ya Allah. Ta' tobât. Mon ghellâ' dâ' takabbur, ya Allah. Èng malaèkat, manossa sanggup ta' adzikir. Pas mangkèn adzikir Allah, Allah kabbhi. Dhu malaèkat, dhu bhâdhân arèya lambâ'. Nèka. Nèka. Ya, malaèkat, habis malaèkat. Nèka orèng adzikir nèka. Orèng anggep benar. Nabbhi Adam ghi' ta' dhâddhi, sanggup ta' bisa maca tasbih, sanggup ta' bisa adzikir. Bi' Ghustè Allah sabâghi, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Kaulâ ca'na Ghustè Allah onèng ka bhârâng sè ta' èkaonèngè sampèyan malaèkat. Tettep Ghustè Allah aghâbây Nabbhi Adam, pas dhâddhi ma' kaulâ bân sampèyan nèka, ghi. Nabbhi Adam nèka bân Ghustè Allah kapadhâddhi dhâddhi manossa, pas èsabâ' ka sowarghâ. Sabâ' ka sowarghâ. Dân bu kaulâ sabâ' ka sowarghâ. Senneng bâdâ sowarghâ. Kakan sowarghâ. Iblis ta' ollè ka sowarghâ. Iblis polana kapan Nabbhi Adam dhâddhi bân Ghustè Allah èsabâ' neng labâng sowarghâ. Orèng sè kalowar ka dâlem sowarghâ soro rai, soro tondhu', ro napa mantu. Asal jiko mantu. Kèng Iblis ta' ghellem. Kan? Jhâ' towan sèngko' bân Adam, yâ. Ha? Adam kita sèngko' dhâddhi. Bân bhâghus sèngko', yâ, yâ, ca'na Iblis. Nabbhi Adam, yâ, sè ghâbây dâri cellot. Engko' dâri apoy. "Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Angghepna Iblis, apoy bân cellot sanggup bhâghusân apoy. Ha? Padahal bhunten bhâghusân cellot, cellot nèka kennèng tamè jhâghung, yâ, kennèng tamè sabhârâng, yâ, bisa nombuwâghi kakanan. Mon apoy, pas bâli, katonon ghemmet. Wassalam. Mon pas bâli nemmo cellot, subur. Tanggi sè nèka bâdâ, nèka bhunten. Terros Adam ta' ollè maso' sowarghâ. Apa? Iblis ta' ollè maso' sowarghâ. Ampon. Nabbhi Adam nang-sennengngan bâdâ sowarghâ. Iblis ngèdhing bhertha. Bi' malaèkat-malaèkat laèn, kabâlâ, tènga'aghi. Dâremma kabâdâ'ân Adam bâdâ è sowarghâ. Adhu, nang-senneng ka sè bân bu Hawa. Ampon, ten-pantènan to kabâdâ ka tèmor. Ampon. Akhèrna Iblis dâremma engko' terro maso' ka sowarghâ. Ca'na Iblis. Man-ngoman, torè ponapa kaulâ kèbâ ka sowarghâ. Adhu, bhunten tako'. Kabbhi tako'. Tako'. Ghun ngabit-abit olar, olar kalowar. Mara ra olar engko' kèbâ ka sowarghâ, adhu, enjâ' ko' tako'na. Enjâ'. Ajhâlân engko' èghâlâ, Iblis. Bi' malaèkat bâdâ bâng sowarghâ jiyâ. Enjâ'. Arèya, yâ. Kakè nganga', engko' neng è bârâmma kakè. Neng è bârâmma. Aèghem kakè. Bi' malaèkat lagi aèghem terros, jhâ' nganga'. Aèghem. Dhâddhi, la man-ngoman, man-ngoman, ghellem olar nèka. Kèbâ, kita temu malaèkat aèghem. La maso' ka sowarghâ. Sè Iblis. Entar Nabbhi Adam. Adhu, sampè' senneng Nabbhi Adam bâdâ kènto èngghi. Ponapa bhârâng nèka sè bâdâ sowarghâ bân Ghustè Allah kasampèyan èbebasaghi. Oh, bhunten, ta' kabbhi bhunten. Bâdâ sèttong kaju nèka bân Ghustè Allah ta' èparèngaghi semma'. Ta' èparèngaghi ta', ta'. Onèng sè masajjhâna Ghustè Allah, sampèyan èlarang nèka. Bhunten. Sampèyan kaya mon pas semma' ka kassa, ta' kalowar dâri sowarghâ nèka. Mon sampèyan ghi' ta', mon sampèyan semma', ta' kalowar. Mon sampèyan bân Ghustè Allah ghi' pakalowar sowarghâ nèka. Mungkin nanti nyemma' sampèyan ka kassa. Malè tettep malè langkong bâdâ kènto nèka. Ta' ghellem enten nyamana. Entar ka Bu Hawa. Bu Hawa, sampèyan terro tettep bâdâ sowarghâ. Bângkè, nèka ka kantor. Kaju khuld nyamana. Man-ngoman, engko'. Sampèyan mon sampè' kalowar dâri sowarghâ, ka kemma sampèyan nèka. Karena mereka tetep nèka. Nyamana kaju khuld nyamana. Ghellem, sèra. Jhâ' binè nyaman, engko' tako'. Mangkèna ghellem, la dhâ'âr. La dhâ'âr. Tokona dhâ'âr, dhâ'âr, can Bu Hawa. Kopong tepel tako', nèko ta' madhâ'âr, menèko mangkadhâ' ta' madhâ'âr. Gila man-oman, jhâ' binè nyaman, man-oman lagi ghellem engko'. La dhâ'âr, gitu. Kapan dhâ'âr, ampon. Èkolot bân Ghustè Allah. Pakèna kabbhi abhângkang. Abhângkang lakè binè abhângkang. Abhângkang modho. Ha? Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil jannah. Pas nyarè un-dhâunan kaangghuy po'-tapo'. Ta' ghellem. Baju ta' kabbhi ta' ghellem. Kalau ta' ghellem kayu tin. Ghellem. Kembhângnga. Lor kajhâddhi ghellâp. Nèka sèttèng bi' Bu Hawa bân ghâbây po-sapo bhâghus. Ghâbây kaangghuy nutup kamaluan. Nèka. Bitu, bitu. Qulna ihbitu. Nèka. Ba'dukum li ba'din. Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Nèka. Toron-toron, toron, toron bân Ghustè Allah. Èlang, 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 itu ya, nèka. Toron ka dhunnya. Wah, nèka ampon, nèka. Jangan iblis. Kok kurang, no? Jangan iblis. Kok kèng nasehat? Wa kuntu minas shalihin, la minan nasihin. Kaulâ kèng nasehat. Engka seppah koro' noro'. Kepala aja, nah, ampon. Nèka, kalakuan iblis, kalau sini kada boleh. Percuma, apa? Aghâbây propaganda, bân provokasi, cè' nè'mat. Nyaman sampè' Bu Hawa bân apa, Adam kadhâru. Kapan kadhâ, kapan rongko. Wa tara noro, inni akhafullah rabbil alamin. Ghustè Allah, Ghustè Allah. Jajaran cè' iblis. Ah, nèka. Ampon, pas ka dhunnya patè kaulâ bân sampèyan nèka, ya. Dhâddhi, opamana Nabbhi Adam nèka pas bânnya' sè tondhung, olar tondhung. Olar nèka asal ghântheng. Ghântheng, ahli tiga di soko. Padâ Ghustè Allah, ècabut sokona. Adâ', cikina cabut kabbhi, adâ' ghemmet. Nah, pasti olar bisa aja. Kajhâddhin ghi, ha? Olar kajhâddhin. Abu Hawa, kajhâ kabbhi tondhung kabbhi dhâri, disontok, entar ka, ghâggâr ka bhumè, dhâddhi nga' kaulâ bân sampèyan nèka. Dhâddhi, Nabbhi Adam nèka menyala, mon menyala ka Ghustè Allah, tapè hikmat lebih besar bân menyala. Dhâri sèttong ulama, nyamana Ibnul Arabi, dhâbuna sanèka, "Lau kuntu Adama, la akaltu aklan tamman." Jhâ' sèngko' Nabbhi Adam, èlang-lang ngakan kol-kol yang paghemmet bi' sèngko'. Bânnè karo, bânnè kèng karo buwâna, makè mora maluka paghemmet. Makè èlang-lang. Makè bhâghus èlang-lang. Lah, mesti nèka hikmat lebih rajin. Coba Nabbhi Adam ta' kalowar dâri sowarghâ, Kanjeng Nabbhi ta' kalowar. Ko ngandung orèng bâdâ sowarghâ, ko orèng ngandung adâ'. Hah? Dhâddhi parlo makalowar Kanjeng Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, parlo Nabbhi Adam pakalowar. Nèka hikmatta bân salana, kajhân hikmatta. Jhâ' sakèng ca'na Ibn Arabi, jhâ' sè Nabbhi Adam pas ngakan, la sampè' 5 sampè' 10, ghu ta' bânnya' orèng sè andi' dârâjhât padâ bân Kanjeng Nabbhi. Sè ngakan sèttong Kanjeng Nabbhi bi'-dhibi'ân, ha? Pas ghellem, pas aparèng syafaat ka ommat-ommat ta' bânnya', pas apa pon macem-macem. Nèka hikmatta. Nabbhi Adam adhâ'âr kaju khuldi. Dhâddhi makè manyala. Dhâddhi la dhâddhi bhâghus. Ya, dhâddhi dhâddhi hikmatta. Hikmatta lebbi, ha? Dhâddhi Nabbhi Adam ta' kalowar. Kaulâ bân sampèyan ghu bâdâ. Adâ'. Sè Abu Hawa ta' ngandung. Ya, adâ' sè ngandung. Ya. Pas Bu Hawa bâdâ kalowar, pas andi' ana', andi' ana' sampè' dhâddhi kaulâ. Kaulâ bân sampèyan pas masyhadat, naksè'è ca'na Allah Pangèran. Nèka, bâjâ bâjâ, ha? Dhâddhi cè' sala'aghi Nabbhi Adam makè lengakan apa? Makè lengakan kaju khuldi. Jhâ' ghi' propagandana P3, "Wala taqraba hadhihi syajarata." Padahal kaulâ alècang P3 rèya. Jhâ' semma' ka kaju. Ajiyâ apa jiyâ? Lo, èjâwâb bi' rèng Purba, lo. Ajiyâ makè kaju. Kèng kaju makalowar Nabbhi Muhammad jârèya. Yo, semma' bhâi kaju jiyâ. Anè, kaghi, anè. Ha? Nèka kala. Tobat, Nabbhi Adam ta' kalowar. Pas tettep bâdâ sowarghâ, ta' nyampa ka kaju. Ta' kalowar Nabbhi Muhammad. Tettep. Bhâkal roma kaulâ bân sampèyan. Ta' kalowar apa-apa. Nèka, mon ta' Nabbhi. Sèttong Kanjeng Nabbhi, nèka, sè bisa aberri' syafaat kubra, kaangghuy neng akhèrat. Orèng kafir kabbhi nèka. Ollè sowarghâ Kanjeng Nabbhi. Nèka. Sè ta' Kanjeng Nabbhi. Ampon. Dhâddhi jhâ' nyala'aghi Nabbhi Adam, ya. Ya, ya, kan, jhâ' sala kalèro. Bhender bân Ghustè Allah. Ha, fatakuna minaz zalimin, ca'na Ghustè Allah. Mon kaulâ bân sampèyan jhâ' ro'-noro', ha? Jhâ' ro'-noro' Nabbhi Adam zalim aja, ca'na Ghustè Allah. Apa yang Gusti Allah aja. Mon bapa' jhâ' ngal-bângal, ya. Ha? Nèka, jhâ' ngal-bângal, oh, Nabi Adam maksiat ka Gusti Allah, durhaka. Aja. Aja. Nah, sè durhaka siapa Nabi Adam? Bânnya' yang bâlâ sampèyan. Mon durhaka sè mana pencak. Ya, mon Nabi Adam pun mengandung hikmah. Jadi, kaangghuy kaulâ sampèyan, sopajâ dzikir, ha? Ngen-angen adzikir, Allah, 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 kaangghuy neng akhèrat, ma'lè adzikir, ya. È kobhurân adzikir, ya. Lebâ rèng matè, matè. Kubur, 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 tao ambu. Malaikat Mungkar Nakir, buru. Sakèng mati sè nyakir. Ha? Kira-kira kèya kèya nyakir. Mangka molaè samangkèn, kalau sampèyan pasalpa, adzikir, kaangghuy molaè salpa. Allah, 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 sè nèka. Ku rèpot tuh. Mon ibadah laèn nèka, ibadah laèn. Kodhu ikhlas, kodhu sabhârâng macem-macem. Mon nèka pon bân atèna Allah, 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 Allah. Lebih enga'. Matana atèna, colong atèna, kopèng atèna, ka Allah kabbhi. Ya, mon ampon. Enga'. Jadi, kira-kira sè parlo. Wajib kaulâ bân sampèyan. Dhân ghuru tarekat ra-ora. Kenapa? Bânnè sokor biaya pas tao morok ta'. Adhungèng ta' tao. Mangkèn tao tokang jârèya ta'. Tafsir tokang, kabbhi tokang. Kèng adhungèng. Tao kèng todus. Sè adhungèng aja. Bân apa? Mon èkadhungèng, asa tersinggung. Kiai nèka, mon adhungèng aku nèka, asa tersinggung. Todus nèka, kita baru keluar. Ha? Nèka, mau kita tahu. Nèka. Dhâddhi kaangghuy kaulâ bân sampèyan, torè ngen-angenna panyebut Allah. Kennengnganna mon orèng lakè' bâbân soro sakajâr, mon orèng binè' è lampung sakajâr, padzikir Allah. Kèngèng carana. Dhâddhi, mènggu bi' kaulâ mon sè nyebbhut, sè nyebbhut è ka'iyâ. Mon orèng lakè' sè nyebbhut bâbân soro sakajâr, mon orèng binè' sè nyebbhut è lampung sakajâr. Nèka anona, apa anona? Ha, kennengnganna, kèngèng. Ngen-angen kaulâ bân sampèyan nèka andi' jhilâ bisa nyebbhut. Andi' mata bisa mèddheng, andi' kopèng bisa ngèdingngaghi. Jhilâna ngen-angen aromasa nyebbhut Allah. Matana atè paromasa mèddheng bâbâjân Allah. Kopèng atè sapanèka jhughân arassa ngèdingngaghi bâbâjân Allah. Dhâddhi sè nyebbhut ngen-angenna dhibi', sè ngèdingngaghi ngen-angenna dhibi', sè mèddheng ngen-angenna dhibi'. Tadâ' orèng mèddheng, tadâ' orèng ngèding, salaènna bân dhibi' bân Ghustè Allah. Mon Ghustè Allah bhâkal nèngalè. Akarèntèk ponapa? Atè kaulâ bân sampèyan, Ghustè Allah onèng bân Ghustè Allah ngoladi. Pidato ini dilanjutkan pada